Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 12 Septanm. Nou konmans avek bann gran tit. En lot koksi se lezo imen in ganny dekouver kot legliz Cascade bomaten apre Takamaka yer, e lapolis, legliz e osi politisyen in kondann sa de lensidan. 10 nouvo dokter Seselwa ki'n fek konplet zot letid sa lannen in konmans travay avek Minister Lasante. En kenzenn drayver pick-up lo Praslin ki pe demande ki lakonpannyen konstriksyon etranze i partaz biznes ek zot, in anmenn zot konplent kot Lasosyasyon Biznes Praslin. E en rapor Nasyon Ini i dir ki lakantite dimoun ki soufer avek lafen in ogmante pandan sa dernyen 3 an apre plizyer lannen ki sitiasyon ti'n amelyore. Nou al lo bann detay aprezan. Lapolis, legliz e osi politisyen in kondann sa de lensidan kot koksi e lezo imen in ganny dekouver kot legliz. Sa apre ki en lot koksi e osi lezo imen in ganny dekouver kot legliz Saint André Cascade bomaten. Ansanm avek sa restan leskelet, ti osi annan en papye avek plizyer keksoz ki'n tipe lo la. Apre legliz Takamaka yer, Cascade ti lot landrwa bomaten kot koksi e morso lezo sa ki prezimen i restan imen ti ganny dekouver. Plizyer zabitan ti'n rasanble pour sey konpran sa ki pe pase, parmi Msye Jolène Boniface ki dir ki se li ki ti dekouver sa lensidan. Nou desann labitid, nou pase, nou ti fer, nou met ankor nou de Maslin. Nou pas kot legliz labitid, nou pas la. Prezan ler pe vin la. Prezan ler mon pase, mon gete. Ler mon pe gete, pe gete, nou de sa pe donn. Apre en ti kou mon war sa en sel kou la. Prezan mon dir, Maslin, get sa. Prezan Maslin i dir mon pa gete. Mon dir, napa papye anba la, annan lezo, i annan ledan, apre sa bout anba maswar i ater. I separe avek? Wi, separe. Anba la, apre bann bout lezo. Ankor en pti git disab avek ater. Portparol lapolis, Msye Jean Toussaint, dir zot ti ganny enformen lo sa sitiasyon ver 7h20 bomaten. Isi Cascade, sa bann egzibit in ganny trouve drwat devan larantre legliz. An se moman, sa bann egzibit ki'n ganny pran pe ganny pas atraver bann egzaminasyon preliminer, zisteman pour nou kapab konfirmen, wi, i leskelet imen, or i bann morso dimoun. E sa i reste a konfirmen. An se moman osi, i annan bann serten kontak ki pe ganny fer par lapolis Sesel, nou bann dimoun ki angaze dan lanket, lotorite li menm, avek omwen de pei pour asiste nou avek further analysis of bann egzibit, presizeman Moris avek Sidafrik. Lo sa papye ki ti anmase ansanm avek sa restan leskelet, ti demande Oli Marvin e Zoe, e si sa de koksi pa pour zot. Ti osi dir ki disparisyon sa de dimoun i annan pour fer avek drog. Lo sa papye, ti'n osi dir ki Prezidan Faure in fail osi byen ki lapolis e Lasanble. Ti osi annan bann menas kont serten o zofisye dan pei. Sak dimoun i annan son lopinyon, e lopinyon parfwa ou bezwen respe, menm si ou pa neseserman agree avek. Me selman lapolis li, sa ki kapab dir, se ki i pe fer son mye, pli profon posib pour ale avek en lanket, sirtou an relasyon avek spekilasyon petet ki annan, pour fer sir ki nou kapab ganny keksoz konkret, repons konkret, as to ki vreman pe arive, lekel ki responsab, e petet osi pour ki sa bann lezot. Ki degre serye ki lapolis pe pran sa lensidan e osi petet sa de ka la ki pe arive? Non, be pa zis vwar ki bann kalite zofisye ki'n ganny deplwaye lo sa de scene depi yer, i montre ou ki i annan en langazman for an relasyon avek sa de lensidan. Nou pe koz analiz preliminer ki konmans ganny fer depi yer menm. Nou pe koz angazman avek lezot pei. So, sa i deza montre ou pour dir i annan eleman of seriousness. Pret laparwas, Per Herman, ki ti La Misère sa letan, i dir ki ti retourn dan parwas toudswit apre ki ti'n ganny enformen lo sitiasyon. Sa i vreman tris, en pe dezole vwar keksoz koumsa. E mwan menm, mon pe demann mon lekor, eski zot vreman anvi fer deryer sa bann keksoz. Konmsi zot pe fer letour. pour Legliz Katolik? Eski kont Legliz Katolik oubyen eski zis pour profanasyon, oubyen kont gouvernman, kont, akoz i annan la, mon tande i annan bann lekritir ki ganny ekri, ekritir kont Prezidan, ekritir kont gard, ekritir kont Lasanble. Dan ou leksperyans konman pret, ou'n deza rankontre bann sitiasyon parey petet? A wi. Ou konnen sa, e depi dan listwar Legliz, sa bann profanasyon, sa bann aksyon kont Legliz, sa i depi bann lane, i annan deza sa reaksyon, fason kont Legliz Katolik. Donk sa keksoz i pe arive dan lavi. Portparol lapolis, pret laparwas e osi MNA Cascade, Msye Charles De Commarmond, in touletrwa kondann sa lensidan ozordi e osi sa enn yer Takamaka. Msye De Commarmond in dir ki lanmor pa en keksoz pour dimoun zwe avek. Nou pei i bezwen lapriyer e plis lapriyer. E mon le met lanfaz lo la, mon le fer en pledge konmsi avek nou pep pour nou antre dan lapriyer e bokou plis lapriyer pour kapab delivre nou pei kont sa bann kalite keksoz negativ koumsa, kont sa bann kalite keksoz ki pa byen, i pa bon pour nou, i pa bon pour nou lavenir. Lapolis ti anpes SBC ganny akse pour kapab filmen sa koksis e osi bann lezo, an dizan ki sa i kapab afekte sa landrwa kot sa in arive e osi bann levidans. E se selman ler ki lapolis ti'n fini ranmas tou levidans ki lekip SBC ti ganny permisyon pour filmen. Sa lensidan i dezyenm dan 2 zour ki ganny raporte kot en legliz Katolik. Sirman en zour tre sagrinan pour sa parwas ki parey bokou lezot i mazorite Katolik. Sagren i osi pour bokou lezot dimoun ki pe demann zot lekor pour ki sa bann restan lekor, si pa enn zot fanmir ki'n al ganny detere dan simityer, oubyen enn zot fanmir ki'n disparet e lekor pa'n zanmen retrouve. 10 nouvo dokter Seselwa pe konmans travay avek Minister Lasante, sa apre ki zot in konplet zot letid dan diferan liniversite, Kiba, Laslovaki, Larisi, Repiblik Tsek ek Lenn. Zot ti rankontre Minis pour Lasante avek bann lezot responsab dan sa minister sa semenn pour diskit en pe lafason ki zot pou travay e osi zot kondisyon, enkli saler e loportinite pour spesyalize. Dokter Rahim Lespoir i enn parmi sa 10 etidyan ki'n termin son letid dan medsin an zeneral. I ti konmans son letid an 2011 kot liniversite e la Escuela Latinoamericana de Medicina, Cuba. Apre 7 an letid, Dokter Lespoir ti graduate 2 mwan pase, kot i ti ganny pri pour meyer etidyan dan son liniversite. I dir ki i anvizaze spesyaliz dan urology, ki annan pour fer avek ronyon ek lasante reprodiktiv zonm. Medsin i en karyer ki vreman enteresan. I mean, i pa sitan fasil, me selman i vreman enteresan. E mwan, mon en dimoun ki'n toultan kontan ed lezot dimoun, and that's the chance ki mon'n gannyen pour mon ed lakominote, ed mon pep, and I went for it. I annan bann diferan field ki enteres mwan, but urology is one of them. So, I think ki mon pou kontinyen ladan. Dokter Lespoir i parmi sa 10 nouvo dokter ki ti rankontre Minis pour Lasante ek son delegasyon. Dan sa group dokter, i annan nef fi, ladan kat in etidye Kiba, de Laslovaki, enn Larisi, enn dan Lenn e en lot Larepiblik Tsek. Bann ki'n etidye Kiba pou kapab al spesyalize tre byento gras a negosyasyon ki Prezidan Danny Faure ti fer ler i ti al Kiba an Avril lannen pase. E bann lezot ki'n al etidye dan lezot pei pou kapab al spesyalize dan anviron 3 an. Serten sa bann dokter in fini konmans travay dan bann sant lasante e lopital, e zot pe fer rotasyon pour familyariz zot avek sistenm. E i annan lezot ki pou konmans servis byento, enn fwa ki zot in fini finaliz bann formalite neseser. Dan sa rankont, Minis Adam ti fer resorti ki pei i tre fyer pour annan 10 nouvo dokter Seselwa pour servi pei. Minis in dir ki servis lasante pe grandi e bann zenn dokter i annan plis swa pour spesyalize. Sa in sorti kler avek bann zenn, se zot bezwen annan sa lespas pour zot swiv en keksoz ki zot pasyonnen ladan. E mon krwar sa nou kapab vwar, menm avek bann dernyen zenerasyon dokter, ki sa kad i la, an term zot devlopman profesyonnel. Enn bann konsern ki nou ti annan, se loportinite pour spesyalizasyon. E sa, mon pa kapab dir nou'n konpletman rezoud li, me nou'n fer bann gran pa pour nou rezoud li. Akoz nou annan plizyer opsyon la. Nou annan opsyon Kiba, nou annan opsyon osi atraver La Réunion, nou annan opsyon Sid Afrik, e nou pe eksplor ankor lezot opsyon spesyalizasyon. Alor, mon kapab dir bokou laport ki avan ti fermen i ouver. Pour ede gard bann dokter isi, Minister in konmans diskit lo en nouvo Scheme of Service depi konmansman sa lannen. Sa Scheme of Service i aplik pour tou dokter ek dantis Seselwa, osi byen ki etranze. Sa pou pran lefe apartir Zanvye lannen prosenn. E nou dakor ki sa pwen antre, kot en dimoun i antre dan profesyon medikal konman en dokter ozordi, i tro ba relatif avek sa lenvestisman ki gouvernman bezwen fer dan sa dimoun, e osi relatif avek sa dimoun, sa lenvestisman ki'n fer son letan personnel. Aktyelman, konbyen zot pe gannyen la? Aktyelman, zot basic i 15 600, apre zot ganny housing allowance, 4000 roupi. Savedir apepre 20 000 roupi i konmansman. Nou annan en konversasyon byensir avek zot lo bann sonm ki pou ganny reflekte dan bidze, e nou'n deza annan lagreman avek Minister Finans pour nou reflekte dan bidze preliminer, byensir, ki apre pou ganny debat dan Lasanble, en sonm larzan ki pou scheme bann dokter. E sa ki nou pe diskite ozordi, se zisteman lafason ki nou fer repartisyon sa larzan, me priyorite, byensir, se pour nou adres saler basic, sirtou sa pwen antre, kot en dokter ki fek kalifye i antre dan servis. Minister Lasante i anvizaze etabli en pli bon sistenm pour evalye performans bann travayer ki ava mars akote sa Scheme of Service. Sa en keksoz ki nou pe lye li osi avek sistenm lenformasyon lasante ki pe ganny finalize la aktyelman. I pa pou kapab konmans an Zanvye, sa sistenm performans pa pou kapab konmans an Zanvye 2019, akoz nou pou bezwen link li avek sa sistenm lenformasyon lasante. Me a en serten moman, petet an 2019 oubyen petet an 2020, nou pou kapab fer en sistenm peyman baze lo performans ki lye a bann rezilta ki nou gannyen, akoz nou pou ganny rezilta dan en fason dan tan reel. Apard sa 10 nouvo dokter ki'n zwenn Minister Lasante, i annan ankor 54 Seselwa ki pe etidye medsin dan diferan liniversite dan diferan pei, e parmi i annan ki pe spesyalize. En kenzenn drayver pick-up lo Praslin in anmenn zot konplent kot Lasosyasyon Biznes Praslin. Zot pe demande ki lakonpannyen konstriksyon ki fer proze pour gouvernman lo sa zil i partaz en pe biznes avek zot. Sa bann drayver pick-up ti fer referans avek lakonpannyen konstriksyon Sinwan Qingjiang ki'n ganny kontra pour konstri en gran proze lakaz Grand Anse. In estimen ki i annan anviron en ventenn drayver pick-up lo Praslin e resaman en kenzenn zot ti vin kot Lasosyasyon Biznes Praslin, PBA, pour fer serten konplent kot zot in osi anrezistre avek sa lasosyasyon. Zot pe reklanmen ki zot pa pe ganny okenn travay avek sa bann lakonpannyen ki pe fer proze gouvernman. En legzanp ki zot ti donnen i lakonpannyen konstriksyon Yin Yang International, ki avan ti apel China State Construction, ki'n deza konstri stasyon Lazans Servis Tenny Dife avek Sovtaz lo Zil Eve. E la, zot menm ki pe fer kontinyasyon proze lakaz Samatav Estate Grand Anse. En proze 18 unit ki kout 15.6 milyon roupi, e sa lakonpannyen pe servi son prop pick-up pour fer bann kours. Walter Constance, i annan 29 an depi ki i en drayver pick-up, e i dir ki avan i ti ganny en pe travay avek sa lakonpannyen, me apre zot ti fer li arete. Mon ti konmans travay avek zot apepre en semenn, en semenn edmi. Ziska en zour i dir ek nou, your business is no more required. Mon dir, pourquoi? We got our own truck. I dir nou ale, i dir nou fer nou invoice, nou, i pey nou. Nou sorti zot site. Mon ti al PBA pour ganny lasistans. Me PBA in fer bon travay pour nou. In vreman siport nou en kantite. Se menm sa ki ozordi nou'n anrezistre avek PBA. I annan anviron 15 a 16 nou ki'n anrezistre avek PBA. E mon'n dir nou pou bloke si pa fer keksoz pour nou, donn nou en solisyon. Nou war bokou travayer etranze ki pe vini, e dapre nou konpran, zot napa GOP osi pour drayver, zot pe fer sa bann louvraz, kan nou ki devret ganny priyorite pour fer. Be nou pe propoze ki tou proze gouvernman ki antre, ki ganny sizere fer Praslin, drayver pick-up i ganny okouran, e nou ki benefisye dan sa bann kours, pa bann drayver, pa lakonpannyen ki pe fer sa proze. Biznes lo zil in desann akoz bann gro lakonpannyen ki'n vini, zot annan tou zot zafer, tou zot pick-up, zot pe fer li zot menm. Me mwan mon krwar ki biznes devret balanse lo zil. Sa ki pe fer konstriksyon, fer son konstriksyon. Sa ki pe fer, ki anvi donn son pick-up, i pa devret, devret les nou drayver pick-up, nou, nou pe pey taks, nou devret fer sa bann kours. Chairman Lasosyasyon Biznes Praslin, Christopher Gill, i dir zot in konmans negosyasyon avek sa lakonpannyen e pe ekspekte ki i gard son parol, sinon PBA in dir zot kapab al rod rekour devan lazistis. Sa bann konpannyen prive ki pe fer proze gouvernman, zot pe servi bann drayver letranze ki anba GOP, ki kont lalwa. E si ou napa en drayver Seselwa dan ou pickup, ou bezwen servi en contracted pickup pour fer ou kours. E nou, nou'n adres sa size avek sa konpannyen Qing Jingling International, nou'n zwenn li, nou'n diskit sa. So nou pe ekspekte ki li i gard son parol, i respe kominote Praslin, e i respe son langazman pour delivre son servis lo bann kondisyon ki tradisyonnelman gouvernman i ekspekte i fer. Lakonpannyen telekom Cable and Wireless in donn son sipor anver proze netway Aldabra, in donn Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, 100 000 roupi. Cable and Wireless i premye lakonpannyen lokal pour anmenn son sipor anver sa proze. Pli boner sa lannen, Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, ti lans en konpetisyon pour rod sis volonter pour al netway zil Aldabra. Sa i akoz lakantite salte ki ganny transporte par lanmer e ki al tonm lo sa zil i kontinyen ogmante. E lamazorite sa bann salte i bann prodwi plastik. Etandonnen ki sa bann salte pe kontinyelman akimile, sa i fer li pli difisil pour bann travayer lo sa zil kapab tir sa bann salte e osi pour transport zot Mahé ki sitiye plis ki 1100 kilomet avek Aldabra. Ler ou get distans Aldabra avek Mahé, nou bezwen anmenn en bato pour al Aldabra sorti avek sa bann salte ki nou anmase. So sa around 80%, konmsi, well, 60 to 80% nou kou. Larestan larzan i avek bann ekipman, bann supplies ki bann team ler zot la, zot pou servi. Ek sa i annan bann flights pour anmenn dimoun laba osi, sorti Mahé pour al Aldabra. Sete Sef Egzekitif Cable and Wireless, Charles Hammond, ki ti prezant sa tyek 100 000 roupi avek Sef Egzekitif SIF, Dokter Frauke Dogle. Apard Cable and Wireless, SIF in osi resevwar plizyer donasyon avek diferan lakonpannyen etranze. Senk a sis corporate sponsors in sorti aletranze, lamazorite sorti Angleter. Enn i Noble Caledonia, zot annan en trust, zot vizit Aldabra avek zot bann cruise ships tou le lannen. So zot annan en personal attachment avek Aldabra. Zot in met devan en larzan osi, substantial sum. Epi i annan de trwa lezot konpannyen ki'n ed nou. Nou'n osi fer crowdfunding page ki'n lev anviron 13 000 pounds. Msye Hammond in dir ki bann proze parey sa enn ki SIF pe fer, i enn ki anmenn benefis pozitif, pa zis lo lanvironnman, me osi lo lasosyete. E sa i enn parmi bann rezon akoz ki i pe siport sa proze. The seas, the oceans are being used improperly. The ocean is not, it's not a dustbin. It enhances life, it actually gives life. So it's been mistreated. However, we must now do some cleanup, and I am very proud of the people who will undertake this expedition. Zofisye proze kot SIF i dir ki avek sa donasyon, SIF in anmas 60% larzan ki zot pou bezwen pour konmans sa proze an Mars lannen prosen. Nou pe anvoy bann materyo, bann supplies ki nou pou bezwen pour sa bann dimoun, Oktob, devan, akoz nou bezwen akimil delo pour ase dimoun. Nou pe fer sir konmsi ki nou annan nou bann team members isi Sesel epi Langleter, konmsi parey, zot pe fer bann team building activities, bann fitness activities, zot pou fer bann lezot soz, bann medical fitness test, first aid training. Tou sa bann zafer pe arive dan, well, nou 6 mwan, under 6 months ziska nou departe. So, tou sa bann zafer pe go as planned. Cable and Wireless pe osi donn son sipor lasosyasyon Otizm. In donn sa lasosyasyon 400 000 roupi. Sef Egzekitif Cable and Wireless, Charles Hammond, in dir ki sa larzan i sorti dan fon Fondasyon Cable and Wireless e i swete ki bann zanfan otizm a kapab ganny tou sipor neseser pour zot devlopman. Chairman Lasosyasyon Otizm, Lynn Lavie, ki ti resevwar sa tyek 400 000 roupi bomaten avek Msye Hammond, in dir ki sa larzan pou ganny servi pour fini konstriksyon premye sant pour bann zanfan otizm isi Sesel. Pou azout li avek bann lezot sponsors ki nou'n gannyen, e i pou al direkteman dan staz renovasyon ki nou pe fer kot sa sant. E kan eski sa sant i sipoze pare? Nou pe pouse vreman pour li ouver a lafen sa lannen. E alors nou pe fer bokou travay, nou remersye tou bann lakonpannyen, tou bann dimoun ki pe ed nou. E par kont, i annan bokou louvraz volonter ki pe ganny fer. Tou le Sanmdi, i annan dimoun ki, bann group osi ki'n vini, ki pe ed nou pour netwaye, pour penn. E la, by the time ki nou fini nou renovasyon, nou ava lo nou lot staz pour nou kapab rod bann materyo e lekipman. Premye edisyon Festival Tourizm i lanse sa Sanmdi, le 15 Septanm. Sa levennman pou dan en pli gro lanpler ki labitid, avek bokou plis aktivite. Bann diferan partner in zwenn ansanm pour diskit bann detay sa festival pandan en rankont kot Minister Tourizm, Botanical House. Dabitid, pandan sa letan, i annan Lasemenn Tourizm ki selebre Lazournen Enternasyonal pour Tourizm le 27 Septanm. Sa lannen, sa i ganny ranplase par Festival Tourizm ki pou lo en pli gro lanpler. Dapre Minister Tourizm, sa sanzman i ekspekte anmenn en pe varyete ek diferans konpare avek lezot sekter. Tourism Week, premyerman, i en keksoz ki mon war li, pour nou, nou war li pour dir boring. Akoz tou dimoun i annan en week, ouswa en day ki zot commemorate en serten aktivite, ouswa en serten keksoz, laspe dan lavi dimoun. Pour nou, sa semenn i en semenn kot nou le raise awareness, nou le celebrate osi tourism pour tou keksoz ki i fer pour Sesel. Akoz tourism, parey ou konnen, i nou bread and butter, parey nou dir an Angle, i plizoumwen sa brans lekonomi ki vreman kontribye pour kree prosperite dan pei. E si nou le pour dir kontinyen devlope e agrandi e kontinyen anmenn sa bann benefis ki nou konman en pep nou gannyen avek tourism, nou bezwen raise son lenportans, ki dimoun Sesel, nou tou nou konpran ki kantite enportan ki tourism i ete pour nou. Avek sa festival ki konmanse sa Sanmdi le 15 Septanm, bann diferan partner ki pe travay lo la pe diskit lo bann dernyen detay. Sa rankont ti fer ant Minis pour Tourizm, Didier Doglé, son sekreter prensipal, Anne Lafortune, Lasosyasyon Ospitalite ek Tourizm, SHTA, reprezantan lotel Hilton Labriz ek lotel Savoy, bann DMC, Fondasyon Tourizm Soutenab, Lasosyasyon bann Biznes La Digue, Lakademi Tourizm, STA, Board Tourizm, STB, ek Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA. I ekspekte annan bann diferan aktivite parey en food fiesta Beau Vallon, quiz, bann zwe e bokou lezot. Sa aktivite, nou annan osi kot lekol, akademi, ki annan bann plizyer bann konpetisyon avek bann diskisyon ki nou pe fer. Apre, avek lekol, avek Minister Ledikasyon, avek SHTA, nou pe sinyen osi en MOU pour nou travay avek Minister Ledikasyon. Nou krwar i enportan ki nou konmans travay ek bann zanfan depi ler zot ankor ase zenn, pour zot konsider osi pran en karyer dan tourizm. Pou osi annan diferan aktivite ek tokenn pour bann viziter ki pas atraver airport le 27 Septanm pour Lazournen Enternasyonal Tourizm. Klotir Festival Tourizm pour le 28 Septanm avek Tourism Ball ki pou fer a Vannes. Lasanble Nasyonal in kontinyen son travay ozordi e depi bomaten zot in diskit lo en mosyon prezante par MNA Baie Ste Anne, Churchill Gill, ki demande ki gouvernman i entrodwir laprantisaz Konstitisyon Sesel dan kad ledikasyon sivik. Msye Gill ti dir neseser ki nouvo zenerasyon i konn byen zot drwa, parey in spesifye dan Konstitisyon. Tou bann manm ki ti pran laparol ti koz an faver sa mosyon, e sa ti enkli MNA Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, ki ti donn rezon akoz mosyon Msye Gill ti enportan. Parmi bann rezon, i ti dir ki si Konstitisyon i ganny vyole, parey in arive plizyer fwa, dimoun a konnen ki pe pase e a pran aksyon apropriye. En prizonnyen kot prizon Montagne Posée ti ganny trouve an posesyon anviron 19 granm sa ki ganny sispekte drog eroin e anviron 15 granm sa ki'n ganny sispekte i kanabis. Se zofisye prizon ki ti trouv sa bann drog avek li letan i ti sorti travay an deor prizon yer. Sa prizonnyen zonm ti ganny anmennen kot Biro Kont Drog, ANB, i ti pas atraver bann formalite e apre retourn dan prizon akonpannyen par zofisye prizon. En ka in ganny anrezistre kont li e lanket i kontinyen. Prezidan Danny Faure pou donn son trwazyenm konferans lapres pour sa lannen demen, sa pou konmans 7 er diswar. Parey labitid, SBC pou transmet sa konferans lapres an direk lo televizyon, Radio Sesel ek Paradise FM apartir State House. Vi ki sa konferans lapres i konmans 7 er diswar, pou napa nouvel Angle lo televizyon demen swar e nouvel Kreol lo radyo ek televizyon pou pas zis apre sa konferans lapres. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.